podcast ebobosini. Yes. Episode number 2. Scene 2. And action. Yes ya igama lami ke ndingusibusiso wakamkhwebi madilithathe lithuba ndinibulise dinamkele kwi-podcast ebobosini. Usibusiso wakamkhwebi ke lona intwana fondini etika ngesikhonkwane nekhaga fondini yabona ke mntakwethu khawutsho uyebhiliva wona lento liba uthiwa umuntu otika ngesikhonkwane Uthe wothetha. ya kuthiwa bayakhala sibathi unomxhelo othile Uthe wothetha ngespenkire. Yeah. Wathetha ngespenkire wena bawukazi notiko laso emnyango. Yeah. Ya ukhuve ku social media xa bethetha abasisi besithi umuntu otika ngespenkire endlini yakhe kwamabhuti basop. Unomxhelo lo muntu into yakhe inkulu ayinikiweyo nguThixo ebomini. ya bayathanda basisi bathi that thing Ya bani unethathe kunesigaqa. ya unathatha Nesigaqa. Ya. Kodwa ke ya mina ndingumandisi wakamatshaya mani. Niyayazi ke mosi mina ndinguphanjile. Inkulu ka Denshini isizukulwane sika Dambile. Ya ndingurhadebe endlebeni zombini nomthimkhulu. Yep. Sithi ke ngoku nansi yesibini madodi podcast. ya i-podcast yesibini ke namhlanje bawukazi ndifuna ke sithi qabaqaba Yeah. sincokole kaloku yilena i-podcast ebobosini Yeah. uyava ke ngoku so ndifuna ke sincokole ngebobosi mani si-understandise abantu Yeah. indlela yokuphila ebobosini Ya. umzekelo uyabona laa nto yenantsika kuthiwa into le nto xa usipana Ya espan. abantu abayazi into yoba xa uphangela ungumntu ohlala ebobosini Yep. uneemeko zakho like ezingafaniyo nabanye abantu umzekelo xa kunetha bawukazi Sure. xa kunetha uyayazi unethonsi Yep olshileyo pha. pha Hey madoda yimeko enkulu ke leyo. awukwazi ukuthi xa kunethile namhlanje uphinde ukwazi uyemsebenzini because mhlawumbe impahla zakho Zisemanzi. furniture yonke Ungenelwe ngamanzi. Yabona amamonso anengxaki ayaguga hleli. settlements ke Yes. ukwazi noflata bawukazi So ufuna wena kuthiweni esipani lonke. hayi fondini at least kubekho noba ilo allow imali ekhutshwayo Espan. umzekelo kuthiwa i-sick leave Yeah for the weather conditions. weather leave ke Yeah, weather leave. Oh, okay. for abantu abasele mabobosini because ijongwe fondini Yabona noRhulumente namhlanje bendibawela ya ayijonge indaba yethu mosa akakwazi sakhela sonke Yeah. ngoku makasenzele indlela yothini na kwi contract yespan ibe khona indawo efakwayo kuthiwa whenever the building it is demolished okanye yonke lento yenziwayo ibekwa phansi kuthiwa amacanci nezikhonkwane nento mazinikwa abantu bengenabo bahlale emabobosini mfethu uyabona ibhalwe kwi contract okay zithi ziphuma inantsika ukutshintsha umnyango kunika umnantsika because ushonga ndiyithethe into phespan Yeah. yabona zikhona xa nizulazula phana ndibone lamacanci angalunga lamacanci nebhalile nazi ibhalika bayazilahla bazasaka chicks uyabona wena mfethu so indaba yebobosi ifuneka iunderstandwe nasespan yakunqinela ya indaba yabobosi uyaqala uba clever in your life namhlanje ya izinto zamjonga funa khona inyule bendiyicinga umzekelo lento singamajita yep yabo ewe singamajita lando yechemba uyakhumbula ke nancokola yabo kho wachaphazela Ya, indaba kutheni uyithanda ichemba fondini kanba fondini kutheni uyithanda ichemba hey mizuzu lomjita fondini mamela veza icala lakho lechemba ndinengxaki nechemba ne andifuni ucoka ndinayithemba pha kum qha andiyisebenzisi now ndinengxaki yedyani esebenzisa ichemba hayi ma ndoda enkulu Afrika ndinayo just in case Afrika umama so unayo ichemba ndinayo ichemba endingayisebenzisiyo wena like umzekelo Mamela ke mntakasisi. yegatya mafondini mamela ndithi Uxatyanwa. mna ithemba i-right for uba umama Afrika xa khona akwazi Iqhaza shosho. Yeah. Now ndithini ke ngoku ndithi irongo indaba yendoda idyani esebenzisa ichemba ingabe uyayisebenzisa wena ichemba mamela mntakasisi uzungandifaki kule nto uyithethayo Uyayisebenzisa ichemba wena. uzungandifaki ndizawuphendula umbuzo lo sithetha ngawo sigela umna uthini umbuzo Yema. Yema. Khandiphe ke mntakwethu nami yabo sihlala kwindawo ngendawo mfethu yabo sihlala kwindawo ngendawo Utheni uzofayini? mamela ndoda enkulu mamela ndoda enkulu sihlala kwindawo zendawo ndihlala eQumrha ndihlala eMthatha ndihlala entontoni yabona mfethu kweza ndawo zethu amagqwirha okanye mandithi okuthakatha bukuninzi Yeah. oomalume bethu baphuma beyochama skila basayochama namhlanje Yes. uthini fondini ndithi ke ngoku
asisakwazi uphuma ngezinzulu zobusuku sihambe siyobetha unojawuka usebenzisa ichemba ithemba mayibe khona for usebenzisa ezo ichemba ke zizathu ngoku wena akuthiwa ni-week For okanye nini? ndiyojanka Andiyazi. ndisebenzisa ithemba andiyazi yabona ndiyale ndiyotaphi bayequmrha nendoni nafuko emakhaya into yenzayo same time uphuma uyochama ebuhlanti I know but not in our days akona bemkwethu ngalihlobo uthetha in our days uyajambisa usebenzisa ichemba mntakwethu uyabona ke Hayi, mntakwethu kaloku. uzungandifaki kutheni uzoba namacebo uzungandifaki Okay. Okay, Okay, nansi- hayi kaloku jonga lapha le nto wena fethu uyabona sibu uza nepoint yoba wena akufunekanga usetyenziswe ithemba andifuni unqinelana nawe sivalele aba bathi bona hayi kuright usebenzisa ithemba Okay, yeah. uyandiva mfethu ya Yeah. kukhona yasibona Yeah, manje sicabula lapho. because ekugqibeleni masibuvele ekugqibeleni abaseninge ngaphilile Yes. kuya exist afini yes yena bakhona abantu sikhule nabo sihlala nabo Eh. yabo bengi waphuma akwabiphi umladuki bakhona mfethu Yeah. area Yeah, yeah. aphume yochama umalume nansi le ndiyabuyo nama ndithethelele idambe Yeah. lelo bana ngasikuyivele entweni nalithetha because ekugqibeleni unqinisisa ngendenzi And- Yes. and madoda ayikho le wendithetha and madoda le nto niyithetha iyavakala like ndiyayiva ehlobo niyithethayo Yabo. ya yabo niyayazi uba kuzawuthi qha ndiyabuza apha wena siyaqhubekeka ke ngoku incoko wena ithini indaba yakho netsha siyezona kuwe Phone okay ke ubanikile abantu for aba basebenzisa just because Yeah. wena awudibenanga nanto ke unazo izindaba zothakatha ithini indaba yakho yasebenzisa ichemba fondini ithemba ikhona pha yadini Yabo. for umama Afrika kodwa ke Yeah. mna ke njengejani uyabona yeah ndiyazazi uba bafuneke ndizawulala okanye ngoku mandiyobetha amajawuka kuse-eli dalela longasoya andiphinde ke ngoku ndiguquke andiphinde so ayenzeki ndawuphuma kusasa ube unomchamo ngo-2 wena nango-12 wena uye uthini ke ndoda hayi ndiyibuza wena awe lelo Yeah. selula hayi bafethu uthe kamnandi xa uthetha ithemba ikhona nakuwe qha kuba ke ngoku ufuneke laa themba yakho uyisebenzise xa kho umama amadoda ningalini ninyasha amalungelo am ndinamalungelo andiniyayisebenzisa isetyenziswa nguye ayikhona umama Afrika iyafakwa yeah ya uthini hayi ndiyayigqitha ndimbuza yabo senize lento kamalethuni Yeah. thethiwa nithi mosininazo noyithuka umbuzo wakho uthi zilala phandle xa bengekho mama Afrika nawo kanye ziba lapha endlini yile nto ndiyithanda awu ngumbuzo lo ungathini le nto ungancini uyabaleka wena ubalekile lo mntu ndoda yabo beke hayi kanithetheni ubhuni bathi kodwa ke madoda masiligqibe kwelithi yeah ulihlazo endoda ebethe thosiskuta yabo yasesa hayi fondini banenhloni okay khame ke ngoku naba behlala okay mfethu amatyani ngoku ne eziba izinto ezitshintshile kukho izindlu ngoku endlini yabona izitena kuba kwi-toilet endlini phakathi lamatyani ithini into yabo that one is very different no ungalinga uqhele hayi ivaliwe la ungalinga uqhele apha njani ungalinga uqhele apha Efondini? kukho indlu engasese pha ivaliwe laa nto ngoku ye-toilet and akho nto yemanzini khanyalo ndoda enkulu Hayi, ndoda enkulu hayi, kuthiwani madam. kuthiwani ngendaba yochama endlini esityani ukuchama endlini kanye Yes. akho hayi Uthi. ukuchama endlini kunityala hayi la madoda hayi cakaceka la madoda obani yinto uchama endlini bingo uchama endlini phuma esityani elihlobo ithethayo yayamise ebuhlanti Ngoku kukho- zikhona ngoku ubuhlanti kuhlobi. phuma njengejani hayi uyayiqala nani matyani ahlala ezindlini eziflashayo i-wrong into yoba nihambe niyochama endlini phuma yes phuma kodwa ke wena mabutela ya ndifuna abantu ababukeli bayazi uba naku-YouTube mani uyabona Yeah. mabakhomente uyabona siyazifuna ii-comments zenu Yeah. phana uyabona because you make our hearts zidade konke yoyo zibe fetla yeqonda
natsenye into besifuna bathini ke ngoku bacomment basinike suggestion ba mhlawumbe umuntu athi abawule sincokole ngento ethile next time. Yes, Yabo? because sisazawuhamba. So you just comment phaya uthi hey brr. Yes. Then sibe right, it is. Yeah, ngoba uninzi benu ke guys sicela nize pha ku YouTube because of o Facebook bayakhalaza uba hayi kwathi ndibana no Facebook izolo my friend uyandikhalaza Facebook. Hayi nina uyathetha kaloku lawe qha ndimamelanga yabo. Yeah. Ubona into ekwekwa? Yeah. Ufengenza mjonga ndimjonga uFacebook uyakhalaza uba Hayi like again. Nina kaloku nina ngokunisifakele ilinki kwathini nifuna niyosijongisa kulo mnanzi ku YouTube mna ndivane no YouTube kwathi nothethisa uyabona wena mfethu so ke ngoku ndizama ukuthi ke ngoku naba bakufenge abangene kula link baqhaye pha ku YouTube subscribe and ke ngoku when you subscribe you Iyanipha kula YouTube more of the content. Uyayiva Yeah. siseza ninika Zawuthina ngaphandle kwabo understand as abaphulaphuli asibandatanga ku Facebook senze ipointless into yokwenza podcast ibe kungekho bani because yonke lento ingabani yenzelwa bona. yes kumkani ngokuba be-involved kangangoko benabo because bazawuphosa uyayazi bana kumkani ikhona nebasket yamaqithiqithi esibaphathele yona apha enkqubeni but ke ngoku sizawufikelela phana kwela thuba loba sibathela amaqithiqithi jonga ndiyabawela okay sibanike noba khona lanto kuthiwa yi-forgotten history and unwritten history engazange ibhalwe there is a lot of history engaziwayo because thina singabantu bamxhosa yabo makazi yabona ndikhumbula uvelela into lo mjida wakho wavelela into yoba esikolweni sometimes izinto ziyabhokswa uyabona wona mfethu kuthiwa umzekelo amaqhalo aphelele apho aphelela khona uyabona class wazi yasesikolweni awekho amaqhala amatsha ngubani no uzakhela iqhalo okanye kwakhiwa iqhalo elitsha iqhubekeke umzekelo iqhalo okay sure yes kwindaba ye-language wena sikela i-language ihamba njani yinto yoba yaqwetywa nayo kule ndawo kwa from the start yes ukuze ukwazi ukuthi indlovu sinomboko wayo yabona yes yacreatewa yakhona yes so nombuzo wami kuma ngathi esiXhoseni kwathiwa kuvaliwe ngoku asikho isikhoso saphinda samngezwe yes whereas in English nakwezinye languages kuyakwazi ufumanise kuba ngoku ngeke ukho igama elithi koko lifakiwe ngoku kwinantsika kwi-dictionary yes yabo nendoni and also there was iqhalo that was eliqhelekileyo kwalapha and litsha and belingathatha abantu lalithi inyathi yayishiywa eQuantum inyathi yashiywa eQuantum uyayiva isense yalamithethwayo umuntu uyazi inyathi neQuantum so but ke ngoku ayivumelekanga pha emaqhalweni xa u-H ntondoni so thina nathi sinamaqhalo ethu apha laa nto xa uyicacisa kuthiwa ilethela ukuthini xa usithi inyathi yashiywa eQuantum bhuti uthi hayi kaloku mamela utham umzekelo wena ufunda noThabo uThabo kokwabo kurich yabo uThabo uyayifumana i-dictionary xa ufuna ithengelwa uThabo usebenzisa scientific uThabo une full uniform wena uhlala nami uyandiva and mina ndiphangela phi entontonini mhlawumbi ndi meslari yabo so ke ngoku mntana myazi ba wena uThabo uzaba advance kuwe uyandiva because of yena awunazo ezinto nazo nangengqondo so inyathi iyashiywa iQuantum mntanami understand that but zonke ziza yomerenkini egqibeleni umzekelo leyo yes namagama amatsha like umzekelo nabuya waqaphela amaphara they are very ntswampa apha eqwebeni uyabo ezanto zoba iyaphumela yes sisixhosa besinongezelele okwezekeleka because sho umzekelo uyawazi ukuthi xa uzawuyenza into uthi nzayi hayi nosibana bana zayiphumelisa pha kum yabo angithi asuka pha yabo suka pha bakhe babanensi bazi nendoni so eyona nto ke besiza kuyo nomntakwethu sithi nalapha ke kwi-history uyabona nalapha kwi-history thina siphelele kule siyinikiweyo kanti kukhona engazange ikhutshwe yabo lena ke ukwenza wami nami siyiveze hayi ke lena ke you must take it buyafuna or leave it umzekelo indaba yasazi istory sikaDam Tiriri bawukazi uDam Tiriri if ukona take qala kuthiwa lisetyenziswa xakuthweni xa uDam Tiriri lanto ubusihlu senyuka yabo uDam Tiriri wayengumfana uyapha ke ngoku back in the days so xa uhliso nyuka wenza uDam Tiriri wayengekho right uDam Tiriri kwasayena lana uba kuthiwa Dam Tiriri and ke ngoku umuntu wayethanda ukwehlisa enyuka yabo wathanda ukwehlisa enyuka wayesaziwa kuDam Tiriri ngokwehlisa esenyuka akabambeki akanasibunu kuyiloo nto ke ngoku uzothiwa
xa umuntu wenza udamtiriri kuthiwa Xa uphithizela, ya, kuthiwa wenza udamtiriri ufaniswa naloo nto yintsusa uyayiva ke mbukeli laa nto zange ichazwe laa nto ii-history ezininzi azithethwa azange ichazwe laa nto leyana zininzi kumkani ifana umzekelo uyabona mandizawutyhila kule ndawo sihlala kuyo Yeah. apha eGqeberha Port Elizabeth mos le ndawo yeah ya iPort Elizabeth it was the first place kudala wena kumkani izinto ezininzi zazingekho mfethu zakho ngobakho yeah indlela yokulayita yacreatwa nguAnnual Bhaguqe yabo ndiyamqonda. wayitshintsha uJoshua Lwenpindi uJoshua Lwenpindi wayenza Yes. wayitshintsha uTatlin Flagster wayenza ikhatsha yabo ya so ke ngoku indawo yokuqala abantu bakudala babephekela phezu kwesikhumba sebhencule Yeah. ibhencule yayisesilwanyana sesilwanyana siqinileyo more than Okay, uqam yeah sekukho qam kwaqala kwakho so ibhencule yakwazi ukutsha ngoku ibikhona ngaphantsi ya kwazi ke ngoku kwazi ufunyaniswa abantu bokuqala babehlala apha eGqeberha Yeah. yandiva aba creator imbiza okay ya hence ke ngoku Port Elizabeth okay yazi ke ngoku imbiza ke ngoku yasuka apho bayenza ke yayinto nje eronde enomqobo yabo Yabo. yenziwe ngelitye nalelifele uyandiva ke ngoku likaNantsika likaBhenguqe Yeah. uyandiva benza nelifele and then ke ngoku yathathwa yaswa ePort Alfred baze bayifumanela icangca okay zindawo zembiza ezinawo Yes. zilapho baze bayifumanela icangca ePort Alfred bayenza kahle yanomphambo omnyama ingekabinaziciko Yabo. yayo kwenziwa isiciko kwePort St John's okay Sefini yona ithindi yayo. kuthengiswa apho kaloku abantu bonke babezifumana phaa oyimakethe Ya, babesifumana phaa. uyabona ihistory Le nto leyo zange ivele nayo. ininzi into ezingaziwa yabo umzekela eKing ye eQonce Okay. iKing naseQueenstown mhm iKing neQueen zazitshatile Sure. Oh, Williams okay. uWilliams wayetshate nosisolo waseKingstown okay behlala bonke phaa eQonce okay wathi ke ngoku wadikwa usisi edivorce kuba uWilliam uthanda Abantu ababhinqileyo. ya wahamba ke ngoku wadikwa okay usisi lo uQueen wahamba wahlala phi kuphi ndawo a king kaloku eQueenstown Eh. le ndawo kuthiwa kuseQueenstown eKomani eKomani wehla Wahlala eKomani eKomani kuze kuthiwe kuseQueenstown kuba wamove ngexesha before amove kwakuseseKomani okay wazothi ke ngoku after Ofika. moving Eh. so abantu abaninzi abayazi naleyo Oba into. iKing neQueen Yeah, zahlukana. intsusa yoba waye kuseKing waye kusentontoni ya hayi zininzi kumkani because of ezi ways zange zibhalwe okanye mandithi abantu ababekhona ngelaa xesha but ke nyhani asifuna ukuxoka when when it comes to kwecala labaXhosa okanye mandithi mostly abantu abamnyama sibethakala ngale nto yoba history yethu asiyibhalanga ngoku siphikisana ngayo ya Yabo. take it or leave it ke nale history ukubone notamkhulu And asizosho uba siyadla. story yabo uqonde Senzi. but sometimes kukhula Yabo. athi nomnye utamkhulu ke ngonaye mdala but sikhabane nesikatamkhulu bani jonga umzekelo because la way it's not ayibhalwanga for umphindi yoyicheck uqonda uba la way seyiyo Ithilo. so in a way singathi iba khona indawo eluza jonga uAnkile wayendibalisele isitori sikaBheki noFaso Yabo. yeah uFaso yayilady lalilihle kakhulu a very beautiful black wayemnyama naye Yeah. yabo black African woman yabo so uFaso wathandana nenye kulamajita ngapha kulamazwe asemandla Yabo. uBheki yabo and then ke ngoku ngela xesha mose kwangekho zinto zoba indawo ethile ibe negama yaziyo ukuthi lena iGermany indawo ethile icontinent isadilene yeah umuntu wayevele yazivulela ispace Imbumba ehlathini yamanyama, azenzele into yakhe pha Yeah. azale izizukulwane kanti uFaso ke ngoku wayile queen yapha inhle uBheki neyiking yangapha badimana yabona ke ngoku baze ke ngoku abafunwa because of xa bedibene kuthiwa mose mfethu i-great minds xa sidibene ziyi-2 Yeah. zenza ibomb yeah atomic ya abafunwa ngabanye abantu abahlala phi apha kule ndawo yabo bebonke mose intlanga sazidibene yeah uyandiva bazibalekela bayozivusela yabo indabo neyabo itsayibhu bazizalela abanye abantu hence ke ngoku kwindawo kuthiwa yiBurkina Faso Yabo. iBurkina Faso country yes isukela yayinguBurkina Faso once kaloku mfethu ii-continents zazidibene yeah zahlulwa ke zahluleka ngenxa yentontoni ezibixesha lihamba Yeah, namanzi yeah, yathini yeah. gcwale ezipeyisini kwathini Yabo.
wayikho ngelo xesha uBheki uBheki. noFaso Yeah. lento kukho indawo kuthiwa iBheki naFaso zizinto ezi engakhange zibhalwe you must take it or leave it Yeah, kule unwritten, Yeah. unwritten history engabhalwanga. Yeah. And izasibetha la mina I feel like siza kisibethe thina lesithi ngokwenza zethu. Siza kubelieve kanjani mfundisi? So, Yeah, Yephi indlela yokubelieve mna nami? umzekelo la ngizothi wagqibela nini uVintsoni Yo. umzekelo phela like thina ngixesha lethu sikhule ngalo ezinye Bekunzomi. bezikhavarishwa ngalamabala ubone la phandle kokho mhlambe kubasiwe masingexesha ngexesha lasebusika kusewinter yabo kubase umlilo phana nje makusaphekwa apha endlini yana stenda Insomi iyaflowa. uyahamba ugogo hamba nathi Udulale mfundisi kodwa kuthiwa. senze wagqibela Ogogo. izinto ezilahlekayo omakhulu bethu basiqokusele omakhulu bethu basiqokusele Ah, chef yeah, it was a thing ekwenza ube nice ufile nawe ba I am loved up. Because the way ubalisela istory mntaka mama. That's why it 2 days mansolo yazi mina Ulale ungekathi notsha hey. kokwenu uyabona ngoku la ngizothi nowadays sibe ngathi ngizawuthina mfethu mhlawumbe lento sesibadala yana sena umuntu like sokuhlalisana or you understand sesine TV shows nani but ke mntanami akusuba yilonto And lapha ne-TV nendoni mazi yayibaxa. akusuba yilonto manje nolutsha langoku alisekho kweza the reason like so Lenziwa ngabantu ugqibeleni ukubone wena udwadla mfethu upuqa kaloku bazawudlaliswa khange babone abaphambi kwabo bedlala udwala. zastopa ngexesha elithile zawe andiyazi leliphi Ifoni kwathi kufika izitreens ifoni induni. Yo. Sasibalisela insomi ethi nesikhathu kuthiwa uzakhula impondo ubibalise nini yabo thwasulatha phezulu ubhotsi uzawusula yabo kuthiwa suthini akabetha umlozi endlini Abango bayatrend abantwana. hayi ngokuyungu kuyatrendwa ngoku zi-emoji ngoku zepentshisi bawukazi neecucumber abantwana bathanda ii-vegetables kakhulu ngoku And basebenza i-wedding vegetables. Abasebenzi nje is-vegetables. Wedding vegetables. icucumber nenasike nepentshisi zininzi these days Zi-vegetables zomtshato ezobawukazi zibeke ecale ngoba basebenzisa ngoku. yho bawukazi Hayi. uyayazi uba lo mntana phaa endlini umncinci ndimjongile indlela akhula ngayo uba uyayithanda icucumber lo mntana Bondini abantwana uthi kubona nje kwaye kubomba uyanquma. wake wathi lo mncinci kum ndaqomba noba uqalisa uvuthwa but iyo bawukazi zange lenze ndamvuthulula ngenkuze mpamo esithi good night ankile ndathi wathatha phi la manyaka ndamthi mpama bawukazi Bathukela hlobo kabantu. good night Yini? uyakufenza bawukazi kaloku singamadoda thina kakade balungile ethiwa ndiyashekile Awukwazi uthi good night. what good night wena uyabanje Bazothi uyadlwengulwa apha. athi uyadlwengula umntana Uyadlwengulwa. ngoba uthe good night wena Yeah. uyayibona lana ndikhumbula nale ntwana kuwe isithi you're so beautiful madala Lentwana ngapha enantsikeni Mavez. Mavez ndiyangena le ntwana. Iqale yandibuza le ntwana malume what is your sex ndathi hayi. hayi kufuna ke matrasini ke once ithethe kanjalo Undibuza njani ndizofuna i-ID apha kwedini. Ndathi jonga mna andizange ndathanda uba yimeslane kwedini. Utata wancama ndathi umhlakula ndiwufuni. wakuyeka kwicala lotyala udanga uyayiqonda le nto leyo iphinde yona izokufuna phambi kwabantu esidlangalaleni Mna ndathatha indaba yobhala nge-ball pen bawukazi. kumkani uyayazi uba mna bendikwazi ubhala incwadi ebuyayo uba ndibhalile Yeah. ndiyayazi uba uzawubuya loo sisi Akaloku incwadi aphinde azofuna ileta ikhambeke. hayi ke uphinde write again the letter for me ndiphinde ndimbhalele Yeah. iphinde ibuye hayi ke write it in the bottom ndiphinde ndimbhalele ibuye hayi ndiyabhala bawukwazi ndibethe ezibuyayo Ukumve nomshumayeli Yeah. xa ishumayela esithi wathi umbhali ibalulekile Mm, into ke laa kaMbhali nto. kuthethwa ngawe. thethwa ngam bawukazi ndikuxela Wakhe ukuxelela ndava uba uVinsenga eshumayela ngawe Yeah. abepoti nerhendi ya esithi hayi umbhali uyashudula. uyandiva kale nto ndiyithethayo Yeah. ubawo kaloku uyayazi kakuhle mna ndisisizukulwana kulo gabriel ugabriel mos usebhayibhileni Okay. ya iba ngugabriyeli ize ibe nguyakobi azange sivezwe ke isizukulwane sakulotata ojenkweni uGabriel azange bavezwe ojenkweni uGabriel ulandelwa nguGabinyama noGabinyo ngubani abantu abantu abagabhayo ya kodwa uqala kumuntu ukugaba into yokugaba bakwazi ayonto iqale ngoku yaqala ya ugabriyeli uGabriel ngathi andiyala nto wayityayo ikhona isiselo sasisese Yeah. sinxelisa kuthiwa yel wazala umntwana kwathiwa nguGabinyama okay ya okay noGabityeli
Ayigabhe into etyele omnye umntana engaziwayo. Mna ndazi ukugabha idliso ke. Oh. Ukugabha idliso. Ngaba bangoku kaloku ugabha idliso. Yini diza wam. Emadokulwana kodwa once ubona umuntu kuthiwa ngugabhi. Okay. Sika Gabriel. Oh. Kana ke abayathanda xana betye kwezinto zika Vitole abangabhe ntoni. Funeka ujonge ingubo zakho nendlu yakho le. So ufuna undixelela uba bonke abantu bathi xa benxilile bagabhe sisizukulwana. Sika Gabriel. Ngumnombo lo wakho. Okay, ndikubambile. Yeah. Podcast Ebobosini ngela hlobo besibanika ke nje ubunqwane nobumnandi be-souls banikumkani kuthiwa i-cherry on top. It's something that is making to what is to making the intombazana on top. Teaching I wanted to make it to the, if you see the what you call the people if around the state making to if you just go and then make it but ke ithethe mani iye phambili man soyiphula kakhulu man. But yabona mina I always give umuntu icredit kumuntu othetha without umuntu uyasophula but akananhloni. Yes, legend ke ziyo At least awukumse uthetha ube shy kodwa uyasophula nabo bekwazi ufike ke message bathi I want a pilisi for the madolo mna njengeyadidi sibusi ngamaXhosa soyithuka akukho need sikhumshelane awe uyabethakala sukuya ujawe ke kuba semgidini Joshua mthengi yazi remember you see that madamini uthethizini ufuna ukhomsha bajonga ke sikela sikhole case yayazi uba nathi sikhule siwazonda amajita beyofunda etown ya xa uthetha English yasiphakamisa ya irongo la timing because umntana abantu bezifundisa belululimi lakhe area yethu ngababosi understand yeah so once ubezezi ngathi uyaqhoma uzokhumsha apha wena ngathi uyabona ngathi uyasaka la wena Buraz I want you to just yabona like it's fine like and uyaqhaza ukuphakamisile lokho kwenu kuthwelwe futhi nendoni yabo khanga singakanti uthi apha so fluent uzosi guys sibe nguwe wena nto ungakwazi usithetha but usawuhlekwa mosina xa nguwe yabona umzekelo mna phofu kule ndawo ndikuyo ngoku ndirealize into eyi-one uba ndizincishe nice time for a long time umzekelo madoda ya like umzekelo asihlali nabelungu ya asihlali nabelungu siyaya loo nto leyo but ke isingesi siyasifuna for yogqatha belungu now ndirecognize into eyi-one bendisazi isingesi ndonqena usithetha phakathi kwenu sisahleka uve thina now xa ndisiya phaa andikho comfortable ewe ndiyasazi but kaloku yabisoyiqhelile uqhelana nothetha isingesi now ndithanda uyiqaphela ngoqonda ngoku umuntu ngaskathi ndiyaxhoma mna ngoku kakhulu bra kakhulu because mna andizazi uba bendizizondela ntoni ezakoni same-applies nam ndithanda uyibona uba la majita man olulwimi lawo la majita because of ngoku la majita nendlela ngoku abantu abaphumelela ngayo inomlungu sikakhulu okanye mandithi ulwimi ke mfethu my guy like uzawuyaphi umzekelo uzawuthetha isiXhosa uyephi uzawuyaphi usechina mfethu uzawuthini uzawuqala ucela umsebenzi uvuke eHong Kong uzawuthini uvuke eNigeria uzothini ngesiXhosa uzokwenzani funeka uspikile zawuhamba ndibuza kwamntu ukwazi uthetha le ngoba so yabona enye into ke ngoku iyuthi untokoloze ngapha ematha uyilwe i-black youth asifuna uyixoka amadoda yabo indaba ye-black youth yabo iyouth emnyama more especially iyouth efunde kwi-public schools hayi ayikwazi ukhumsha kakuhle unless ungumntu ozimiseleyo noyokukhumsha like wafunda uyosifuna English cause sifundiswa phaya i-English ngeXhosa kuthiwa uwazi yabo like kaloku to a point of ba awukhukho sithethe jonga uyabona from to like J uyabona bra so most of the time I speak in English uyasibhala okanye uyabona okay ngizakunika ngosonza mfutshane nansi le uyabona thina besi defensive mfethu yabo uninzi lwethu besi like enza thina not to say ukuthi siyanzinyelwa kuthethe English ngoba singabafuna abantu abathethe English abafluent not to say ukuthi asikho fluent yeah siyayiva problem si associated nabantu abangekho fluent yes bese defensive in the surroundings zethu awuzokwazi ukwenza masithi umzekelo umeya uyamazi umeya unjani wena ufuna sikhumshe kuba ubona amachiri umzekelo it's okay sure ya developer la wethu la extended ubana ngama sakhetha uyiqhawula yabo hayi kasi sidibana neEnglish sidibana neclassini goduke emva kokucimelo English because mfethu ngithethe nyani jo yabo because abantu akwethu la bebethakala
and ke uthina ngangendlela sikhule sithandana ngayo ne uba akaphili ngayo nama ngingaphili ngayo yes wena imnandi kuyo jonga tshi swabani corporate nawe mna yana se apha area wena corporate nami ufunde town kuzafuneka uzame ukuthi uyayicema English iba ngumthita Yeah. wathi ngosilapha Yeah. ngoza njongisa ngathi week ewe bra number 1 uzangenza week hayi mfethu udala ngokhumsha uzakhumshela ntoni phambi kwabantwana wena mna ndibe ndingakwazi ngakulingi kuzawuthiwa nxa okay what is bani saying balo uzamenza wakwa uthethe andiseyinto mna hayi ke afika itime inomsindo ko my friend icama ithume unyana hayi ke nibaxolele uba imfundo bisela wingi la xesha labo uthume unyana ibicarbonate of soda yabo qha ke ukunyana nikwe i-tartaric acid ayinikwe khona mos nayo pha ayinikwe ahambe umntana nje uyabuya rugby nje my friend I said bicarbonate of soda bicarbonate of soda bicarbonate is not bicarbonate of soda jo nomsindo mntanami ufuna ibicarbonate sorry phela ke lo Yeah. abantu badala ufuna ibhabhabha nini noba ngo mfethu ungathi ungayikwazi usogqiba ucima ifoni uzawufostela ubicarbonate so fast hayi sorry abantu bakudala lelo Ju. awuyena bebevamise kuyo ne angakwazi uyibiza uyayazi yes and uyayazi usho ngayo sorry hayi Amen. nayo yayazi subaxhela bandiyayazi subaxhela nabo bakwazi ujonga ixesha elangeni mosaba ya bamva abantu bakudala subaqhela kakhulu ngabo ke nabo xa bethetha bafaka odati abaninzi something that you make it to that and everybody that so that we can that I want to write it that so you me and you we communicate that or if you call me that which I is that you make it if you can call tomorrow man Michael that you if you want to make to work that day and ijonga wadi enye into endikhe ndayinotice apha apha emisebenzini nendoni le old le aba badala abantu nababatsha like ithina sikhulayo mama ndondoni Sure. ezindala ziyaboyika abelungu baso ufika umlungu umqomeka amekanisile bona yathi Bona yabona bancangekile. yabona ezintsha uthatha ngokuthi afika uMichael sosiqonde ukuthi Michael yenza kodwa mkhulu soze niyenza ingxaki so yazindole thina lesi fluent siyafikelela yes mna not and sisebenza into ezifanayo nabo Michael notamkhulu ubona yana sena ndizazi bana xa sofuneka ndicacise because le nto izawuyapho so abantu abaninzi bethu bona sibaziluzile isipani abantu bakudala boma 80s yabona boma 70s kanje not to say umuntu ndirongo simply because of akakwazi uyibeka bafethu yana sena mfethu amane vuma yonke into azininzi Oh, yes. nezibethwa yabona xa ubethakala into okuyithetha umsindo vesikuthi kasuyihede ndithi kuwe yabona yo wayeseyo check what you want to say Michael always put me down and you take higher up phansi ke ngoku yancinezela mna no ayo yabenyusa as much as bayithethi ndeyiyo but simply because of ndingenandlela yoyibeka yeah so yabona bona ke lena bebeke belungozi umuntu ubaleka lana yayazi bayigqibela kuzofuneka ngithethe izandibuze lo ntwana endeni wena namagama abo mose abantu banamagama James yabo Samuel what you doing there asonto ndizazi ukuthi Samuel malikwazi ukhumsha it's not to do this alone party kukhona enye into when it comes to inatsike ungamla naye yabo abalungu ikhona la nomzalo nami kule level ndikuyo like ngowandi better yabo Sure. like ngoko andithandi bakhathela but andibakhathelelanga in a way ukwazi ukuthi ubone umlungu qondo uyoyika unenhloni ufeel ngathi le ntwana entswampu kunawe Yabo. nawe uzibambe yabo whereas xa ubona utata uMagwencu and naye utata uMagwencu ukule same position akula mlungu but Uyakwazi ubanayo ukuthi- into yoqonda umlungu mnika credits but yabona so yabona Yabo. so yazi speaking of mfethu umzekelo into zesibhani nje uyabona mfethu umzekelo kulento besitha ngayo yabantu basokolayo zikhona inkunzi soli umzita uthola ukuthi like itime indala yabo udala naye yana sena umzita wabalapha yabo uba unkomo kudala wabalapha uba ungoma kakumnandi English but at the very same time uba unkomo uyamnikeza umlungu same time yabona abantu balapha eSpanish Uthetha ngabantu direct abo bayiposta show immoral mfethu abantu balapha yabo uyayi uba ngoma kasiyeke uyamnikeza and ke okunayo iMichael uyamazi Thetha yini? Bheka phambili. abeyihombisa no uyibeke lolo hlobo Jonga wena bonini. ke wena Yabona thina nje basingomantshiki lana. abantu wena the way yana sema we are united don't stop it Mandela said, racism one yabona Facebook span nespan akhona ama time alawi abantu balawi ke for abantu abangena confident yokhumsha lengama
ayayibuild morale efondini i-confidence Yeah, ingathi yeah. i-confidence isipana kwinto yonke Ukubona nje Fondisi ubashayile thina baso ngiyayithanda umzekelo wimbi. nami mos ndiyayiphula English but awukwazi ungathethi Kodwa ungaqhubekeki efondini mfethu la nto ungakwazi like Uyabona, la nto John? ungakwazi u-expressa mfethu ubona okanye uthetha into ofuna uyithetha ngolo lwimi iyarestraina mfethu iyavaleka efondini uyabona njengoba sizomantshi ingilani phose ndumantshi ingilani Mfethu. phana if ever kufike uba utata ubani yabo ngemoto uzawungena phana bayangena mos ne siyabaskena ilayisensi idisk yemoto Yeah, research angene umlungu bawufika utata ubani atobo ubani hey man nisetshela ntoni apha ananto mina zama ungathi iyagoloza yabo ananto uma same time na uba hayi bawo umsebenzi wethu apha no Yeah. no uqine uqine hayi ndizokwazi ukuvumela apha bawo awuzingena Mnyama lo. bakufika uMichael uthandabuza kayi10 lenwana enoba yisuperior apha okanye mhlambi Yabo. suppose uyenze nakuyo. kaloku mfethu zirube ke ezingamathambo nina niyaboyika uba umuntu omhlophe uyamyeka Yabona kawulengena ke la yabona umzekelo ila sonqoke so liyabona ngizothini for abantu bakudala mfethu mfethu yabona ngizothini bayabethakala kwezinye izinto but hayi bendisayo kunto yoba lama-time madala siyabaxelela wona I'm doing my job here lo bengeka abo bantu mfethu ithi jonga you know mosi you know who I am you know who I am I don't know who I am you know who I am I'm a security also I'm doing my job here dala ke ngoba mfethu Ewe, Wathi la umzekelo- bangafuna uzongena kukhona umbhalo pha egedini look at this board it's right here and here Yeah, search that's- every vehicle coming in and out and my superior said my supervisor don't allow any vehicle here cha uzabona uthini go talk to my supervisor I'm not wrong cha ivali itopic ayiphinde itsale Zakuyeka bawubani yena lo muntu usho- uyashwabula phakathi myeka machaya yabo myeka Yabo. kakade Ah, kuke so nguwe no, hayi, hayi. umzekelo jonga noba yiboss angathe Hayi, iboss hayi, zingathesta ngela hlobo ziyamthesta angene zibuza iboss theni ndinganivuthela isanga engantheni nawe Sibona umuntu omhlophe ukubona ya but kwinto endifuna yabona umzekelo ngokuthina singabantu abamnyama nyanyani unless ungakwazi uyikhupha kuwe sinayo laa nto yoba superior belungu nake mna ke ndiyayikhupha kum Yabo. bit by bit khe ndibone nasesikolweni naphina umntu ufuna ibe nguwe akhambe uyothetha naye man ziyoyika umntu uvele uyoveza imbono yakhe nentoni Yabo. nakwezi ndawo yazi uba zomsebenzi, soza kuhleke umlungu soza akahleka kuhleka. indawo umlungu ezozohleka akahleki nohleka sometimes so But see, black community. unoveza into mfethu ebinokhula masingathi jonga mna andifuni xola kancinci nam Sure, uzoqhubekeka andifuni sithi sizivalele kwinto yoba abelungu ithi qha umntu makangayiki usebenzisa ilanguage eyi-english straight ncam mfethu yabona like enye umzekelo lento ndithi Andifuni history kaloku yiyo lisibeke silalapha sikule ndawo sikuyo Yabo. ihistory iyenze yabe superiorize abelungu uthi ukhula nawo ubuqonda uba ye umlungu phofu nootata bathi sisebenzela abelungu uyasiqoba abelungu abelungu uyabo xana wenza into entswamba so la way noba ungayazi ngoku uthi mfana nomlungu akho superior uyaxoka uzoyifila apha kuwe yabo umzekelo mna ndinganiqesha njani belula ndenze ikhampani ndifake umlungu oyi-1 nizawucinga uba laa khampani legit whereas laa khampani bebinoba nabantu abamnyama benizathi hayi khampani nathi jonga pha kuthi ikhona okay imentality yomntu omnyama yazivalela pha Yabo. We think we get a credit xa sifuna kumntu omhlophe kumlungu rather than umzekelo athi uba ndintswamba but kuthi uMichael ehamba Stacy. Stacy bayithuba ibadala nento bengabelungu Yabo. but this is great man this is top show magic shit yabo yo you feel like it's a credit whereas ubunikwe the very same credit kwam you understand but Nguba utshwara. like mna ngoku sendikulaa level yoba ndithi ndisenzeka ndiyijonge naphaa esikela nakwenye indawo endihamba kuzo xa ndidibana nomntu omhlophe ndithi xa ndiyibona uba iyakripa la way yoba suthetha mani ngabelungu ndithi heyi babe ndinemvuwa bendiyifila ndiyithethe ndithi you yes know suzivalela in the box yeah cause Right, into endiyinothisayo apha Right, kwi-youngster like ezimnyama nentoni yiberiya leya efondini Beria. iyambothetha senzo embi soul ewe ingxaki ke yilaa nto ibikhe yavelelwa ngumntakwethu uba thina nangendlela esikhule ngayo mani thina siye sazivalela too much kwinto yoba ungathetha i-english uphakamile whereas ililwimi ophumela ngalo qala and ungalinga uzosijongisa usiqhela sijatshene mani sijatshene singabantu abasikhula izawuweni kodwa ke pounds ndifuna sibaxelele mani uba bangayeki umane besubscribe ma-subscribe apho guys nenze yonke into eyenzayo bashere You know when you subscribe and keep on watching, guys, what he's gonna do? Hey. He's gonna buy new equipment. He's gonna change a lot Oh, of things. no, no, apha. no, no. Senze kube kuhle ubonakale nawe uba ibhatele
are close to being monetized on YouTube, yabo. So please guys, and sincedeni subscribe and nokole nathi yabo. And also bawukazi masibabalisele ngeshow esabanayo. Tata one no need feel like phakathi. Cela ngivalele maphupha ami. Amaphupha akho. Ngiyangithe. Manje ngicela ngena kunani kuyo job guys nimane nilandele into nje nibukele le podcast because nana maze kumsanja no lutho mama I know Besacho, okay, you know what guys, the 26th of July this month we got a show apho simenyo khona kuthiwa ndiphakathi kwebhayi netinarha isebhabs madlakane ngapha kwanobuhle etinarha yafumaneka kwa copy ticket bakwazi siyakhulu Mkhafaza. sifumaneka phi kwa Checkers sifumaneka kwa Shoprite bakwazi ubiza ticket uzalifumana. hey pondini ngumqabazo mosnon yazi into endincanywa like it's very important esiphangela ka Shoprite ngoku ndiyafumaneka phambi kwaso sixa sithi kanda thinga ticket phambi kwaso ngathi John ticket ela ticket kodwa ke umntakasisi unyanisile akhona lamatikiti ecomputer ticket guys niyawafumana kwizitolo ofikelela kuzo le show izabe setinarha itinarha ke icam kwebhayi ke guys ne so ke ngoku imbezo iphakathi kwebhayi netinarha imbezo ya uthenga pha iticket uthi ndiphakathi kwebhayi tinarha comedy show yes ufumane nge-80 eli 1 egeyithini ke beyitrata yeah 2 nge-140 so it's nguwe notra masithenga itikiti manje nayi-70 notra unayo Jabane kuzobe kho Mzamo Chantel kuzabe kukho uNancy Kudolski kuzabe kukho uMaphephe kuzabe kukho uBudani kuzabe kukho uPutsiya Besha so kuzabe kuyilondo kuzabe kukhona amabhesha yo hayi kuzabe kukhona othesha manje umuntu othesha amadesha ne ya namadesha everybody there's gonna be sine jokes ezininzi esiziphethe ngenge nasikhona la nqoba pha kuwe ne ya zikhona ezinye bezilapha ijokes ezimbini ndizinike uNancy Kudoski ndanika uNancy kusiya ubhesha ya ezintathu ijoke ezintathu ya ndathi mabazigcine ndizilungiselele ngalamini siyajima ke nomntakwethu I think itricep yam seyizawuphuma for lamini uyabo seyizawuphuma ndinebicep kule ndawo ndibe netricep apha ke ngoku for lamini kule ndawo uyandiva so ke ngoku guys yazi sithini ke ngoku yonke lento please go and comment and follow us and subscribe ya ku YouTube ya ku TikTok. Please keep on watching and keep on doing the great thing that is great for us, you know. Siyanibulela ke namhlanje sithe Nkosi yazi ukuba ufikelele kule level yoba ufikelele kule ndawo kule show usibukele hayi Enkosi okubusibukele from so we give you all the praise and say thank you to you siyabulela man yabo. Yes guys, yes. 07 subscribe ku YouTube ke guys ku YouTube bathi YouTube akasha YouTube yo akasha